Croeso i'n gwasanaeth Gymraeg yn y Cynhadledd Haf. Gai eich atgoffa chi bod oedfan Cymraeg ei hiaith yn cael ei gynnal yma yn y capel bob prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar ôl yr oedfa heddi, fe fydd 'na luniaeth ysgafn fyny grisiau yn y neuadd drws nesaf. Ac mae modd cyrraedd fan honno trwy'r drysau yma a'r drysau blaen. Os allwch chi gadw i ffwrdd o drysau cefn, y grisiau cefn, mi fyddwn ni'n ddiolchgar. Yn darllen a gweddio heddi fydd y parchedig Hywel Roberts. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu'r emyn rhif 188. I ni ganu hon ar ein heistedd 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Diolch ni weddio. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y cyfle yma sydd ar ein cyfer ni ddod i di i geisio dy wyneb i ganu dy glodydd. I ni yn gofyn o Dduw y bydde di yn presynoli dy hun mewn ffordd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen. I ni yn ddiolchgar am yr oedfan sydd wedi bod. I ni yn ddiolchgar am dy bresenoldeb sydd wedi bod yn amlwg yma. Ond i ni yn gofyn am ymweliad mwy hyd yn oed. I ni'n gofyn am tywalliad o'r ysbryd glân arnom. Teir lawr ein plith nertha ni yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 525. Odd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525, gewn ni sefyll i'w chanu. Amen.
darlleniad y prynhawn yma yn yr epistol at yr Hebreaid yn y drydydd bennod ac yn dechrau yn y 12fed adnod. Y 12fed adnod yn y drydydd bennod yn yr epistol at yr Hebreaid. Edrychwn frodyr a bod o un amser a neb ohonoch galon rhwg anghryduniaeth gan ymado oddi wrth ddiw byw. Aeth yr cynghorwch eich gilydd bob dydd tra gweler I heddiw. Fel na, chaleder neb ohonoch drwy dwyll pechod. Cynnes fe a'n gwnaed ni a'n gyfranogion o Grist, os delion ddechreuad ein hyder yn sicr hyd y diwedd. Tra dywedir heddiw, os gwadewch ar ei leferydd ef, na chaledwch eich calonau, megis yn y cyffroad. Cynnes rhai wedi gwrando a digiasant ef, ond nid pawb yr addeithant o'r aifft trwy Moses. Ond wrth y bwy, a digiodd fe 10 mlynedd. Ond wrth yr rhai a bechasant, yr rhai a syrthiodd eu cyrff yn y diffeithwch. Ac wrth bwy a tyngodd fe, na chaint hwy fyned I mewn i'r o'r ffwysfa ef. Ond wrth yr rhai ni chredent. Ac yr ydym ni yn gweled na allan hwy fyned I mewn oherwydd anghrediniaeth. Ofnwn gan hynny, gan fod y ddewyd wedi ei adael I ni fyned I mewn i'r orffwysfa ef, rhag bod neb ohonoch yn debyg I fod yn ôl. Cynnes I ninnau y pregethwyd ar y fengil, megis ag iddyn twythau. Eithir y gair ac glybiwyd ni bu fuddiol iddyn twy, am nad oedd wedi ei gyd dymheru a ffydd yn y rhai a clawsant. Cynnes yr ydym ni, y rhai a gredasom, yn myned I mewn i'r orffwysfa, megis y dywedodd ef, wel y tyngas yn fy llyd, os ant I mewn I'm gorffwysfa I, bod y gweithredoedd wedi ei gwneud yr seliad y byd. Cynnes y fe ddywedodd mewn man am y 7fed dydd fel hyn, a gorffwysodd Duw y 7fed dydd oddi wrth ei holl weithredoedd. Ac am y drychefn, os ant I mewn I'm gorffwysfa I. Gan hynny, gan bod hyn wedi ei adael, bod rhai yn myned I mewn iddi, ac nad aeth y rhai a pregethwyd yn gyntaf iddi I mewn oherwydd anghrediniaeth, trachefn y mae fe yn pennu rhyw ddiwrnod gan ddywedyd ond Dafydd heddiw. Ar ôl cymaint o amser, megis y dywedir heddiw, os gwrandewch ar ei leferydd ef na chaledwch eich calonau. Cynnes pedagasau Iesus neu Iosua, hwynt I orffwysfa, nis soniasau ef ar ôl hynny am ddiwrnod arall. Mae gan hynny orffwysfa eto yn ôl I bobl ddiw. Cynnes yr hwnna aeth I mewn i'w orffwysfa ef, hwnnw hefyd a orffwysodd oddi wrth ei weithredoedd ei hunain. Megis y gwnaeth Duw oddi wrth yr eiddo yntau. Byddwn ddyfal gan hynny I fyned I mewn i'r orffwysfa hon, fe na syrthio neb yn ôl yr un esiampl o anghrediniaeth. Cynnes bywiol yw air Duw a nerthol a llymach nag un cleddyf dau finiog ac yn cyrraeddyd y trwodd hyd wahaniad ar enaid ar ysbryd a'r cymalau a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Ac nid oes greadur yn amlwg yn ei olwg ef, eithir pob peth
sydd yn noeth ac yn agored I wlygaid ef am yr hwn yr ydym yn sôn. Gan fod wrth hynny I ni ar chyffeiriad mawr, yr hwn a aeth i'r nefoedd, Iesu mab Duw, glynwn yn ein proffes. Cynnes nid oes I ni ar chyffeiriad heb fedru cyd-ddioddef gyda'n gwendidau ni, ond wedi ei demtio ym mhob peth, yr un ffunud â ninnau, eto, heb bechod. Am hynny, awn yn hyderus at o'r seddfanc y gras, fel y bod derbyniam drygaredd ac y caffom ras yn gymorth, cyfamserol. Bendithiad Duw yr rai y darlleniad o'i a'r sanctaidd. Dy'n gyr bron Duw mewn gwediwn. Diolchwn I ti o arglwydd yn Duw am dy air, gair sanctaidd Duw, a bregethwyd gan broffwydi Israel yn y hamser, a bregethwyd ac ysgrifennwyd gan apostolion ein harglwydd Iesu Grist, yn tystiolaethu ynglyn â mab Duw a ddaeth i'r byd, a anwyd o'r forwyn fair, a bu fyw yn Ymhalesteina, a daeth ger bron Pontius Pilate ac edra ddodwyd ef I farwolaeth, marwolaeth y groes. Diolch yn I ti o arglwydd yn dy bwrpas, be roddodd ei hunan yn aberth, iachusol, aberth I achub pechaduriad, ac be atgyfodwyd ef o'r bedd, y nerth yr ysbryd ac fe eiriolodd ac mae yn eiriol ar ddeheulaw y tad ac yn eiriol ar ein rhan ac rydyn ni'n diolch I ti o Dduw mae dyma newydd da bod un wedi dod o'r nef I achub pechaduriad wedi rhodd ei hunan yn angair groes ac I gwblhau y gwaith achubol I ddod â dynion pechaduriaid fel y ni, I gyfathrach ac I berthynas ar Duw mawr a Duw y thad ein harglwydd Iesu Grist. Diolch I ti am bendithion yr Efengil. Diolch I ti am orffwys yn hedd ac yn hanefedd yr Efengil. Diolch I ti bod yna orffwys, bod yna orffwysfa. Rydym yn ymwybodol o arglwydd bod y rhai a ddaeth allan o'r aifft, rhai ohonynt yn trengu, ond bu Joshua yn arwain cenhedlaeth newydd I y wlad ar y ddewyd, ond nid yna oedd yr orffwysfa, ond yn y nefoedd ac rydyn ni'n diolch I ti o Dduw ein tad bod yna orffwysfa I dy bobl. Rydyn ni'n edrych ar y byd, rydyn ni'n edrych ar ein cymdeithas, rydyn ni'n edrych ar cyfrlwr ein calonau, a'n perthynas a'n gilydd, a'n perthynas a'n Duw, a Duw yn creodd. Ac rydyn ni'n cyfaddef mae pechaduriad ydyn ni. Rydyn ni'n cydnabod mae drwy'r Efengil ac yn unig drwy'r Efengil y mae achubiaeth, y mae iachawdwriaeth, y mae'r achubiaeth a'r iachawdwriaeth yna yn yr arglwydd Iesu Grist. Ef yw'r iachawdwr ac rydyn ni'n diolch amdano. A diolch I ti o Dduw ein tad. A bod yr emynau y mawr mae rydyn ni'n canu yn ein addoliad. Maen nhw'n tystio am waith y gwaredigol ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ac rydyn ni'n erbyn arna ti y prynhawn yma arglwydd ar y ti nerthu dy was I bregethu dy air ac yn tystiolaethu
i'r gwaredigaeth a'r iachadwriaeth sydd yn harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Rydyn ni'n uno ar gair pan ganwn ni rymyn pechaderwydd. Rydyn ni'n gwybod mae pechaderiad ydyn ni. Pechaderwydd mi welaf o ddiw na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog o byd y garogym. A rwy'n adaf nad oes gennyf trwy'n mywyd hyd fy medd o hyd o'n gweddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ac wedyn o arglwydd rydyn ni'n diolch am yr efengil. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Bydded y bresenoldeb o arglwydd gyda ni. Bydded rhyw awel o gael fariafryn yn bresennol yn ein cymdeithas ac yn ein cynulliad y prynhawn yma, a bydded y bendith arno mo arglwydd. Tyrd ar gwirionedd un meddyliau ac un cydwybod ac un calonau, a bydded i ti gael y clod, y mawl, y parch a'r bri. Drwy Iesu Grist ein harglwydd yn gwiredwr. Amen. Byddwch chi'n ei ganu am unrhyw 103, siwr fod un o'r emynau gorau gafodd ei chyfansoddi erioed. Ym mha bynnag iaith, William Williams Pantycelyn, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drwy'n ganu wrth dy groes. 103 gwni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Hebreaid y bedwaredd benod a'r 12fed adnod. Hebreaid 4 adnod 12. Cynnes bywiol yw gair Duw a nerthol, a llymach nag un cleddyf dau finiog, ac yn cyrheiddyd trwodd hyd wahaniad yr enaid a'r ysbryd, a'r cymalau a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Ond petawn ni'n mynd yn ôl un adnod ar adnodau blaenorol, ond ei ddarllen yr adnod cyn adnod y testyn, sef adnod 11, byddwn ddyfal gan hynny fyned i mewn i'r orffwysfa honno, fel na syrthio neb yn ôl yr un siampl o anghrediniaeth. Dyna modd i ddechrau. Gai ofyn, falle ar ddydd olaf y Cynhadledd, mae'n hoedfa Gymraeg gyntaf ar unig un, ond mae dal yn rhan o'r Cynhadledd ar ei chyfam, ac mae llawer, os nad pob un o'ch chi wedi bod yn mwyafrif o'r oedfan, a rhai dal heb gredu. Rhai dal yma sydd dal heb gwneud proffes, dal heb ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A gai ofyn i chi pam. Gai ofyn i chi pam fod wythnos arall wedi mynd heibio. Bron iawn, does dim byth esgus nag oes, byth esgus i wrthod credu ac edifarhau. Ond o sil i sil, falle bod chi'n gallu dweud bod chi'n gwrando ar yr oedfa, ac falle'n trial eich gorau i beidio gwrando ar yr oedfa, achos fedrai ddweud hynny, achos mae'n amlwg ambell waith a fedrai ddweud fi Iesu yn yr un cwch. A siwr o fod, llawer un ohono ni wedi trio peidio gwrando. Trio peidio gwrando ar air Duw. Ond, wedyn mae sil yn dod a mae'r oedfa yn dechrau, mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi, yn cael ei ffrigethu, ac mae'r oedfa'n dod i ben, ac yna mae Llun yn dod. Ac i chi wedi anghofio'r cyfan yn sydyn iawn. Dydd Mawrth, dydd Merched, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, a mae dydd Sul arall yn dod. Ond mae rhywbeth am wythnos o Cynhadledd neu gwersyll neu rhywbeth felly pan i chi'n clywed yr efengil yn cael ei chyhoeddi bob dydd a chi'n clywed negeseuon, i ni'n gallu tystio bod presenoldeb yr arglwydd yn sicr wedi bod yma yn ystod yr wythnos. Ym mhob oedfa, i ni wedi teimlo'i agosatrwydd e. Ond tybio ni falle bod yna rhai dal yn gwrthod credu. Dal yn gwrthod gwrando. Tybio ni bod yna rhai yma heddi sydd dal yn styfnig, dal yn trial i gorau i beidio ymateb, a mae'r adnod fan hyn yn dweud byddwn ddyfal gan hynny i fyned i mewn i'r orffwysfa honno. Byddwch yn ddyfal, triwch eich gorau. Yn cedi taw Sul diwetha dwedes i, rowch heibio eich rhagfarn. Beth bynnag yw eich cwynion chi, beth bynnag yw eich teimladau chi. Rowch reina heibio am eiliad ac ystyriwch yr hyn sydd yn holl bwysig. Falle bod yna rhai yn breuddwydio, mai dyma fydd y Cynhadledd olaf bydd rhaid i chi ymdopi ag e. Falle bych chi'n meddwl cyn bo hir, na fydd rhaid i fi i ddod i bob oedfa to. Falle mai dyna yw'r freuddwyd gyda rhai yno chi. Wel, os felly, gai roi un her fach i chi cyn mynd ymhellach. Byddwch ddyfal gan hynny fyned mewn i'r orffwysfa honno, fel na syrthio neb yn ôl yr un siampl o anghrediniaeth. Nawr, mae'n sicr ond diwedd, mae'r byd yn fyd sy'n llawn o ofal, llawn o ofne. Ond nid yw'n wir, mae bob un diwrnod i chi'n byw. Tybiwn ni, os ych chi'n onest, i chi'n deffro yn y bore ac mae yna ofne yn eich gwynebu chi. Os ydych chi'n aros am eiliad, dyna pam dyw'r byd ddim yn aros am eiliad, ond does dim gorffwys gan y byd, does dim heddwch gan y byd, ac mae'n llawn gofidiau. Ofn y dyfodol, yr hyn a ddaw rhywbryd. Hyd yn oed os na wireddir ein hofnau ni, y mae'r ofn efalle'n waith na'r digwyddiad. Byddwn ni'n tybio bod hwnna'n eitha gwir, achos mae yna lawer pan mae'r peth ei hun yn digwydd, dwi ddim cyndrwg ar ofn. Mae'r ofn o'r hyn sydd yn bosib i ddigwydd yn waith na'r digwyddiad ei hun. Ac felly mae pobl yn byw yn ddyddiol mewn ofn. Ond falle ddim yn cydnabod y peth, yn cuddio'r peth. A rai o'ch chi fan hyn, siwr o fod yn arbenigwyr ar guddio'r peth. Chi ddim eisiau rhoi eiliad i neb o'r capel i feddwl bod chi'n ofni ac nad oes ganddoch chi heddwch. Ac felly chi fel y byd yn claddu'r pen yn y tywod. Llenwi byd, llenwi bywyd a phrysurdeb o bob math mwyn anghofio yr hyn sydd yn peri ofn. O, mae claddu pen
yn rhywbeth cyson iawn dydau hyn. I ni'n ei weld ym mhob maes, ym mhob ardal o gymdeithas, ym mhob oed, i ni'n gweld pob un yn llenwi bywydau mwyn peidio gorfod meddwl am dynged yr enaid. Hyd yn oed os yw'n ymddangos fel pob dim yn iawn. Siwr o fod mae'r hyn sydd yn ymderau eich calon bod na ddiffyg heddwch. Gai ofyn, a oes gan rhywun fan hyn y diffyg heddwch sydd yn angenrheidio? Pe da chi'n dweud y gwir? Does dim heddwch da chi. I chi'n gwybod yn iawn fod yr hyn sy'n cael ei ffrigethu fan hyn yn gywir. Tybiwn ni allan ni herio unrhyw un siwr o fod yn weddol sicr o hyn, hyd yn oed os ych chi'n cysau'r cyfan sy'n cael ei gyhoeddi fan hyn a'r disgwyliadau sydd ohonoch chi. O, os do'n Gristion, dwi ddim eisiau disgwyliadau yna. Ond tybiwn ni, mae hyn sydd yn wir ohonoch chi, does dim heddwch da chi. I chi'n ffeindio fe'n anodd i mynd i gysgu. O'n i'n ffeindio fe'n anodd i mynd i gysgu am flynyddoedd. Beth os na ddeffrau? Mae'n mynd i gysgu'n anodd yn diwedd, os ych chi ddim yn Gristion, achos chi'n meddwl, beth os yw'r hyn mae'r pregethwyr yn pregethu amdano yn wir? Beth os na dragwyddoldeb? Beth os oes na effern? Ac dydw i ddim yn barod i gyfarfod â fy niw. A sut fedrai fynd i gysgu? Ac mae'r oriau yn heibio ambell waith, a chi'n gorwedd yn y gwely, a chi ddim yn gallu cysgu. Wel, gai ddweud wrth chi, peth doeth iawn felly, yw peidio cysgu. Heb yr heddwch hwnnw, mae'r ysgrythur yn sôn amdano. A ydych chi wedi profio'r orffwysfa'r enaid? A ydych chi'n mwynhau'r heddwch, cydwybod heddwch a Duw? A ydych chi yn gwybod fod pob dim yn cydweithio daioni i chi? Achos dyna beth mae'r Cristion, na pha mae'r Cristion yn gallu cysgu yn y nos. Mae'n gallu mynd i gysgu yn y nos yn gwybod pa beth bynnag a ddaw y mae fe enaid i yn ddiogel yng Nghrist. Felly mae'n gallu cysgu. Falle ddim bob tro ni'n boeth ac yn y blaen. Ond o ran i enaid a'i gydwybod mae'n gwybod mae'n gorffwys yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond chi sydd yn gwrthod credu, dydych chi ddim yn gallu wneud hynny. Tybiwn ni eto, fydd yr ein clisfonau bach na anglistiau'r ifanc. Efallai mwyn mynd i gysgu, achos chi ddim eisiau meddwl wrth fynd i gysgu. Beth os? Beth os mae'r hyn maen nhw'n ei ddweud yn gywir? A ydych chi'n gwybod fod pob dim yn cydweithio eich lles chi? Dyna beth sydd gan y Cristion. Fod problemau, mae'n gwybod bod fy lles i. Ond fedrwch chi ddim dweud hynny. Wel, mae'r adnodau yn ddigon clir. Byddwn ddyfal gan hynny fyned i mewn i'r orffwysfa honno. O na fyddech chi yn edrych o ddifri ar y pethau hyn. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar yr adnod y testun yma'n arbennig ar air Duw, ac yna mae'n air effeithiol, ac yna mae yna air o obaith i orffen y drydydd pwynt. Ond yn gyntaf, gair Duw, ac mae'r adnod y testun yn dechrau fan hyn, cynnwys bywiol yw gair Duw. Bywiol yw gair Duw. Gai ddweud cyn dechrau, y mae dyn yn ddiesgus ac yn sicr i chi yr ydych chi yn ddiesgus. Does dim esgus gan neb. Does gan neb esgus yn yr holl fyd. Yr rhai sydd yn byw yn Mherfeddion, yr coedwigoedd trofannol hynny, maen nhw'n ddiesgus. Nhw o bawb yn ddiesgus. Hyd yn oed os nhw erioed wedi clywed ffordd iachawdwriaeth ac am Iesu Grist. Maen nhw dal yn ddiesgus. Chod pam, tybiwn ni fod yng nghanol coedwigoedd trofannol ein byd ni, dyna brydferthwch. Ac mae yna ddigon ym mhrydferthwch y coedwigoedd hynny, wneud i'r rhain i feddwl, rhaid i fi fod yn ddyfal i geisio'r ateb. Felly maen nhw'n ddiesgus. Ond gai ddweud wrthych chi, chi'n ddiesgus. Achos i chi wedi bod fan hyn bob dydd yr wythnos hon. Chi wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth, chi wedi clywed yr Efengil, ac rhain o chi wedi clywed sawl wythnos, sawl blwyddyn trwy gydol eich bywydau chi. Ac felly chi'n gwbl ddiesgus. Ond pam i chi'n ddiesgus? Wel, mae'r adnod i ddechrau fe welwn ni elfennau ohoni fan hyn. Mae Duw wedi creu'r byd, creawdwr y byd, ac pan mae Duw yn dweud y gair, fe wneithbwyd. Mae gair Duw yn nerthol. Dim ond dweud y gair ac fe greuwyd y byd. Mae Duw sydd yn abl i greu o ddim, yn abl hefyd i gyfathrebu gyda'i greaduriaid. Os ydy Duw yn bodoli ac wrth gwrs i fod ac os ydy Duw wedi creu y byd ac wrth gwrs i fod yna mae Duw yn gallu siarad gyda ni.
Bydde fe'n beth rhyfedd iawn o'n i fydde fe. Petai Dyw ddim yn gallu siarad â'i bobl a'i greaduriaid. Mae'n gallu cyfathrebu ac mae wedi ffeindio'r ffyrdd mwyaf arbennig I gyfathrebu. Gymaint o ffyrdd y mae Dyw yn cyfathrebu gyda'i greaduriaid. Nawr, mae'r testun yma a'r adnodau yma'n seiliedig ar Salm 95. Gyda'ch fi ddarllen rhai o'r adnodau hynny I chi. Gwrandewch. Dim o reidwyd sydd â chi droi at fe. Gwrandewch. A gai jyst dweud hyn. Pan dwi'n darllen yr adnodau, gai roi herfach I chi hefyd, peidiwch a breuddwydio. A dwi'n dweud yr holl beth yma, achos dwi'n gwybod beth o'n i'n neud. Ni'n gwybod os oes na rhywun yn darllen o adnodau, falle byddai'n meddwl I'n mynd I grwydro. Gai dweud, peidiwch a crwydro, byddwch ddyfal. Salm 95, grandewch ar y geiriau yma. Deiwch, dyma beth mae Salm yn dweud. Deiwch, canwn yr arglwydd, ymlawen hawn yn nerth ein hiechyd. Deiwn, ger ei fron ef a diolch. Canwn yn llafar iddo a salmau canus. A grandewch ar hwn. Yr arglwydd sydd ddiw mawr a brenin mawr, goriwch yr holl ddiwiau. Yr hwn y mae gorddymderau y ddeiar yn ei law. Beth mae'ch athrawon gwyddoniaeth chi'n dweud? Dwlu llwyr. Ar y pethau yma, lot o pethau da maen nhw'n dweud. Oedden nhw'n dweud hyn wrthych chi? Oeddi'r cyfryngau'n dweud hyn? Yr hwn y mae gorddymderau y ddeiar yn ei law, ac uchelderau y mynyddoedd yn eiddo, y môr sydd eiddo, ac fe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniasant y sychdir, deiwch a ddolwn ac ymgrymwn, gostyngwn ar ein gliniau gerbron yr arglwydd ein gwneithurwr. Dyna beth sy'n rhaid I chi wneud. Dim aros i'r oed forffen, deiwch a ddolwn ac ymgrymwn. O, na fydde rhywun yn ymgrymu heddi. Gostyngwn ar ein gliniau gerbron yr arglwydd ein gwneithurwr. Pam, canys fe yw ein Dyw ni, a ninnau un bobl ei borfa a defaid ei law. A gwrandewch ar hwn. Heddiw, os gwrandewch ar ei leferydd. Yn anffodus, dyna'r unig beth fedra I ddweud am beth mae e fel I pregethu yn yr oes yma yn ein gwlad ni. Mae'n wahanol mewn sawl gwlad. Ond dyna beth mae e fel yn ein gwlad ni. Heddiw, os gwrandewch ar ei leferydd. Mae yna rhai fan hyn sydd yn gwrthod gwrando ar leferydd yr arglwydd. Y mae'r arglwydd wedi siarad â ni. Sut mae wedi siarad â ni? Wel, yn y greadigedd I ddechrau mae'n siarad â ni, ond mae wedi rhoi ei broffwydi I ni, anfonodd ddynion dan dylanwad yr ysbryd glân, rhoddwyd y geiriau iddynt lefaru, yn datgan y wyllus Dyw, ei fwriadau, ei gyfraith. Y mae Dyw wedi rhoi ei air i'w ddynion, i'w gyhoeddi ni, y proffwydi, beth o'n nhw'n wneud, yn dweud sut mae bod yn eiddo I Dduw. Dyna beth yw'r holl gair Dyw. Sut fedrwn ni fod yn un o'i braidd e? Sut fedrwn ni fod yn ddefaid ei borfa? Sut fedra I ddod yn un sydd yn byw mawl a gogoniant I Dduw? Dyma beth yw gair Dyw. Ac mae wedi dweud, wedi rhoi y geiriau mynd I trwy'r proffwydi. 2-4-1 adnod 19 ymlaen. Ac y mae gennym air sicrach y proffwydi. Yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno. Megis ar ganwyll yn llewyrchu mewn lle tywyll. Hyd o'n I wawrio'r dydd, o mae Caerdydd yn le tywyll yn dweud. Ac o'n I chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. O, mae yna sawl calon dywyll yma. A mae'n drist yn dweud. Yr holl gyfleoedd sydd wedi bod yr wythnos hon. Ac mae'ch calon chi mor dywyll a sydd ffosib. A dod I gan wybod hyn yn gyntaf, nid oes un proffwydoliaeth o'r ysgrythyr o ddehongliad priod canus, nid trwy y wyllus dyn y daeth gynt proffwydoliaeth, eithir dynion sanctaidd Dyw a lefa rasant megis y cynhyrfwyd hwy gan yr ysbryd glân. Y mae wedi dweud wrth ddim y cyfan sydd ei hangen arnom. Dyma beth sydd yn hyfryd am air Dyw, a mor arbennig am ei air yw mae popeth sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer ni wedi cael ei ddweud. Pa bynnag wybodaeth y mae yr arglwydd am I ni addysgu, mae wedi rhoi y wybodaeth I ni. Os nad oes ateb I ryw gwestiwn, yna nid oes angen I chi wybod nawr. So os oes gennych chi gwestiwn, a does dim modd ateb, yna peidiwch a gofyn y cwestiwn. Does dim angen I chi wybod. Chi'n gwybod pam?
Mae popeth sydd angen i chi wybod yng Nghaerdyw. Popeth. Mae'n gorchuddio'r cyfan, mae'r cyfan yno yng Nghaerdyw. Popeth sydd yn angenreidiol. Na fyddech chi'n ymdrechu i'w glywed, ond hefyd, i ni'n gwybod hefyd, i Dduw i anfon ei fab. Yn gweld Gaerdyw yn Ioan 1:1 yn y dechreuad yr oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw a Duw oedd y gair. Hanfonodd yr arglwydd Iesu Grist i ddatgelu ni Duw ei hun yng Nghrist cawn bopeth. Yno gwelwn ac fe ddysgwn ac fe gliwn bob peth sydd yn angenreidiol ar gyfer ein heneidiau ni. Ond mae Gaerdyw hefyd yn cael ei chyhoeddi gan ei weision, yr apostolion. Yna y sawl a alwyd ganddo i weinidogaethu. Does dim esgus da chi. Ac i ni wedi dod lawr o'r holl ffordd o'r greadigaeth, trwy'r oesoedd, trwy'r proffwydi, trwy'r dyfodiad mab Duw ei hun, y gair ei hun, a ddwedwyd beth oedd ffordd iachawdwriaeth, ac yna fe alwyd yr apostolion a'r disgyblion, ac yna dros y canrifoedd, i ni wedi cael y gweinidogion, i ni wedi cael y cyfnodau o ddiwygiadau yn ein gwlad ni, dynion a gafodd ei galw gan Dduw i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Os fuodd na wlad yn y byd sydd yn fwy breintiedig na Chymru, wel, dwedwch wrthyn ni pa wlad yw hwnna, achos mae Cymru wedi cael gweinidogion ar ôl gweinidogion sydd wedi pregethu ffordd iachawdwriaeth. I chi'n gwbl ddiesgus, fedrwch chi ddim mynd i'r llyfrgell yn ein gwlad ni yma yng Nghymru a dweud, wel, dwi'n gallu esgusodi fy hun, dwi ddim yn gwybod yr atebion. Ewch i unrhyw lyfrgell a unrhyw llyfr hanes ac yno fe gewch chi ffordd iachawdwriaeth. Rhaid bod na, achos mae yng Nghymru, dyna yw hanes Cymru, diwygiadau, pregethwyr yn dweud sut i ddod yn Gristion. Ac yna'r dydd modern. Ni newydd cael wythnos i chi'n ddiesgus. Mae ffordd iachawdwriaeth wedi cael ei phregethu drwy gydol yr wythnos. Chi wedi bod yn sgwrsio ac yn ymwneud â Christnogion drwy'r wythnos sydd wedi profi ffordd iachawdwriaeth. Chi'n ddiesgus. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi gofyn i'ch ffrindiau chi beth yw credu? Oes rhywun fan hyn o'r wythnos hon wedi gofyn i rhywun sut fedrai fod yn sicr o gadwedigaeth? Os nad ydych chi sydd yn ddigred, chi ddim wedi bod yn ddyfal iawn ag eich, a siwr o fod yn llawn eich cynlluniau i wrthod Gaerdyw. Wel, mae yna rybydd pellach gan y salmydd, Salm 95. Mae'r adnodau yn seiliedig ar y salm yma, ond darllenau o adnod 8 ymlaen. A grandewch ar yr adnod yma, adnod 8. Na chaledwch eich calonnau, megis yn yr ymrysonfa, fel y nydd profedigedd yn yr anialwch, pan demtiodd eich tadau fi, y profasant fi, ac y gwelsant fy ngweithredoedd, 20 mlynedd yr ymrysonais a'r genhedlaeth hon a dywedais, pobl gyfeiliornus yn ei calon ydynt hwy, ac nid adnabiant fy ffyrdd, wrth yr rhai y tyngais yn fy llyd, na ddelent i'm gorffwysfa. Maen nhw wedi gwrthod dod. Chymod, dwi'n edrych ar rhai fan hyn, a ddim yn cael gorffwys fy llyged ar neb, rhaid ofni neb meddwl fi'n siarad â nhw, ond mae'n rhai fan hyn sydd yn ffitio'r salm yna. Na ddelent i'm gorffwysfa. Chi'n gwrthod. Chi'n gwrthod bob dydd Sul. Chi'n gwrthod. Chi'n gwrthod dod at Grist. Chi'n gwrthod ystyried. Ac fel ddwedwyd yn adnod 8, na chaledwch eich calonnau. Ond nid yw hyn yn wir o'r byd ac o'r rai yma. Nid ydynt am ddysgu'r hyn a ddywedyw. Ewch ar hyd y strydoedd. A ydyn nhw am glywed am y gorffwys? Maen nhw'n deheu am orffwys ac am heddwch, ond ydyn nhw ddim yn ei geisio fe, ddim yn y llefydd cywir. Fod Gaerdyw yn dweud wrthym y ffordd i gael gorffwys yr enaid. Mae Gaerdyw yn dweud am y ffordd i fywyd tragwyddol. Yng Ngaerdyw, yn yr oedfaon lle mae Gaerdyw yn cael ei phregethu, mae yn dweud yn glir ac yn ddi ac yn wyn sut y mae'n mynd i dragwyddoldeb ac i'r nefoedd. Dyna beth yw holl bwrpas y peth. Mae'n dysgu ni am dragwyddoldeb, mae'n dysgu ni am ddyn a'i bechod, a beth yw ein problem ni. Mae Gaerdyw, yng Ngaerdyw, ceir yr efengil, yn yr Iesu, cawn holl gan llawiau yr enaid. Yng Ngaerdyw, mae'r cyfan o'r dechrau i'r diwedd yn cyfeiriad Grist, ac mae'n dweud Crist yw yr ateb i gael gorffwys, Crist yw yr ateb i gael y sicrwydd hynny, ac mae Gaerdyw mor bwysig. Felly mae mor bwysig i chi wrando. Ac gelwyr arnoch chi ymdrechu, i fod yn ddyfal. Na fyddwch chi'n gwneud y cyfle
gwneud y mwyaf o bob un cyfle. Mae dydd Gwener y Genhadledd wastad yn ddydd trist iawn dwi'n tybio. Mae rhywbeth trist am ddydd Gwener. Dwi'n gwybod fe all yr arglwydd achub rhywun fori. A dwi'n gwybod fe all achub dydd Sul. Ond mae rhywbeth am mynd o ddydd Gwener i ddydd Sul, heb oedfa, ar ôl cael oedfa yn trwy'r wythnos. Mae rhywbeth brawychus am y peth. Chi ddim yn gwybod beth i gwydydd. Wythnos, a hanner yn ôl, cyrraedd gatre ti ar y mynydd. God na un dyn ddim yn disgwyl y bydde fe ar y ffordd i'r ysbyty, ar lawr y stryd, dod oddi ar ei feic, cyflwr ofnadw. Aros i'r ambulans dod am amser hir. Chi ddim yn gwybod, nag eich? Chi ddim yn gwybod. A mae rhywbeth trychinebus am ddydd Gwener y Genhadledd, pan mae rhai sydd wedi bod yma, falle ddim eisiau bod yma, ond chi wedi bod yma, ac chi dal yn gwrthod. A mae gelwyr, mae'r adnodau yn dweud, na fyddwch chi'n ymdrechu i fod yn ddyfal, gwnewch y mwyaf o bob un cyfle. Gai ofyn, ydych chi wedi gwneud y mwyaf o bore yma? A wneithoch chi'r mwyaf o'r bore yma? Os oeddech chi yma, a wneithoch chi wrando be gafodd ei bregethu bore yma? Oeddech chi yma neithiwr? A dyma beth sy'n brawychus, neithiwr reit ar y diwedd na pan oedd yn dweud, chi sydd yn meddwl bod chi'n Gristnogion, ond efallai nad ydych chi sydd yn fydol yn eich bywydau chi, a ydych chi wedi credu? Achos does dim tystiolaeth i weld. Mae yna gymaint o Gristnogion ifanc ac hun sydd wedi gwneud proffes, ond maen nhw yn y byd, maen nhw'n caniatáu pethau na ddylsen nhw'n caniatáu. A'r rhaid gofyn y cwestiwn, a yw'r rhain erioed wedi credu? A'r unig beth allan ni ddod yn ôl Gaerdydd yw, na, rhaid bod nhw ddim. Maen nhw wedi gwneud rhyw proffes ffals. Dydyn nhw ddim wedi deall. Ac yna yw'r rhai sydd wedi gwrthgilio. Ond beth am yr rhai sydd ddim erioed wedi credu? Na fyddwch chi ddyfal. Mae yna oedfa efengylu eto heno. Mae yna un cyfle arall. Ond pwy owyr asgwreiddwn ni honno? Nawr yw'r amser i gredu. Ac mae'n dweud, na fyddwch chi'n gwneud y mwyaf o bob un cyfle. Gofynnwch i'r arglwydd eich nerthu i ber eich bod chi'n gallu gwrando. Mae'n anodd yn diwedd. Yn enwedig yn y prynhawn ar nos. Mae rhywsut neu gilydd dwi'n diweddu lan ar sesiwn prynhawn bob tro. Mae pawb wedi blino. A mae pobl yn dechrau cysgu. A dwi ddim yn help pan mae'r gwres yn cynyddu. Mae gai ddweud hyn wrthych chi. Bydd tragwyddoldeb yn erchyll. Os fyddwch chi'n gwynebu tragwyddoldeb ac yn dweud, wel, fe nes i ildio i'r gwres. A fe gysgus i yn yr pwynt cyntaf ar ail a deffres i ar y trydydd. Be ry hwyr. Efalle, dydyn ni'n deall rhagleniaethau a sofraniaeth Duw. Ond dyma gyfle i chi, dyma gyfle i chi. Gofynnwch i'r arglwydd eich nerthu chi wrando ac i dynnu ymaith y rhwystrau a'r rhagfarnau. Beth mae'r salmydd yn dweud? Na chaledwch eich calonnau. Dyma'r darlun fwyaf erchyll i weld calon yn caledu. Mae'n driennus, ni wedi gweld gymaint do. Ni wedi gweld gymaint. Dros y blynyddoedd. Rhai anwylid i ni yn ein teuluoedd ni ac yn gweld wrth i'r blynyddoedd fy'n heibio, a be chi'n gweld yw'r caledwch y galon. A'r byd yn cynyddu, a'r enaid yn caledu, ac chi'n gweld ar ôl 2, 3, 4 mlynedd o'r byd, a'r fath galedwch. Mae'n erchyll. A dyma beth welwn ni dy'r rhai fan hyn, efallai, pwy a wyr, efallai mai dyma fydd y gynhadledd olaf i chi fynychu, ac yna mewn 4-5 mlynedd, efallai fydd hi'n digwydd dod ar eich traws chi ar y stryd am ryw reswm neu gilydd, ac fe welwn ni'r caledwch. Beth mae'r salm yn dweud, na chaledwch eich calon, peidiwch a caledu eich calon. Peidiwch a roi fewn i'r temptasiynau'r byd. Na fyddwch chi'n gwrando ac yn eildio ac yn galw ar yr arglwydd. Dduw graslon byd dri garog i'm. Helpa fi beidio caledu. Y peth naturiol i fi wneud yw caledu fy nghalon. Helpa fi. Paid a gadael i fi galedu fy nghalon. Gyda'ch ni symud mlaen. Mae gair Duw yn effeithiol iawn. Canis bywiol yw gair Duw anerthol a llymach nag un cleddyf dau finiog, ac yn cyrheiddydd trwodd hyd wahaniad yr enaid a'r ysbryd, a'r cymalau a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Mae gair Duw yn fywiol ym mhob un ystyr y gair.
Allech chi ddweud, i ddechrau gyda yr Iesu gnawdoledig. Mae'r Iesu y gair yn fywiol, os ych chi eisiau edrych yma felly. Ond hefyd, o ran fod y gair, o ran y wybodaeth a roddir gan Dduw yn ngair Duw. A hefyd yn yr Iesu. Beth yma'r holl wybodaeth yma, beth mae'r Iesu yn wneud, mae'n bywio cael yr enaid. Dyna beth mae'n wneud. Mae'r Beibl yn dysgu ni fod pob enaid yn farw yn ysbrydol. Nawr, dyw hwnna ddim yn anodd i'w brofi, nac i'w ddeall. Os ydych chi'n Gristnogion yma heddi, fe fyddwch chi'n tystio i'r ffaith yr oedd na adeg pan yr oedd eich enaid chi'n farw. A dyna chi adeg oedd hi. Falle bod chi'n fyw ac yn mwynhau pleserau'r byd ac yn chwerthin ac yn llwyddo ac yn y blaen, ond petai chi yn onest yn gallu edrych nôl wrth yn eich rhoed eich tystiolaeth chi, fyddwch chi'n dweud mi roeddwn ni'n farw. A pan deithoch chi weld eich cyflwr chi, yr oedd yn erchyll. Ac mae'r rhai yn y cyflwr hwnnw nawr. Maen nhw'n farw yn ysbrydol. Falle bod chi ddim yn teimlo bod chi'n farw. Ond ydych chi ddim yn deall yr hyn sy'n cael ei ffrigethu. Chi methu cyffroi eich hunan. Gai ofyn i chi pan caneuwch chi, mi dafla maich oddi ar fy ngwar. Os nad oedd y geiriau hynny yn peri'ch enaid lami oddi fewn. Falle bod chi'n farw, rhaid achos yna'r emyn gorau gafodd ei ysgrifennu siwr o fod erioed. Os ych chi ddim yn gallu dweud, os edrych na fi'r dwyrain pell, os edrych nawr y de, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Os ych chi ddim yn gallu cael eich cyffroi felly, gai fentro dweud, efallai bod chi'n farw. Dydych chi ddim wedi deall. Os chi'n ffeindio fe'n ddiflas, i chi'n farw. Os chi ddim yn deall am beth i'n pregethu, pam sy'n rhaid pregethu mor hir, pam sy'n rhaid mynd ymlaen pam sy'n rhaid o bob sydd, pam sy'n rhaid o tair gwaith ar y sydd. Os yw'r pethau hynny, mae rhaid chi ofyn y cwestiwn, a ydych chi dal yn farw? Ond dyna sydd, dyna nerth sydd yng ngair Duw yn yr Efengil. Mae gair Duw yn nerthol. Mae'r Efengil yn nerthol. Mae yn dod â bywyd o Psalm 119 adnod 50. Dyma fy nghysur yn fy nghystydd, canys dy air di am bywhaodd i. Mae gair Duw. Dyma'r cyffro. Dyma beth sydd yn peri, hyd yn oed o ddod i fyny'r grisiau fyna o sil i sil. Chi'n meddwl, oes rhywun yn mynd i ddod, oes rhywun yn mynd i wrando, ac yna os rhywun yn mynd i gredu, maen nhw'n ddyddiau mor dywyll, ond yna bob un tro ni'n atgoffa ni'n mae gair Duw yn nerthol. Mae yn holl alluog yr arglwydd, a mae air yn mor nerthol, a mae'n gallu trawsnewid y neidiau mewn eiliad. A mae yn bywhau y neidiau, fe ddaw ag y neidiau o gyflwr o farwolaeth ysbrydol, i fywyd ysbrydol. I chi'n gallu tystio, chi sydd wedi credu, eich bod chi'n gallu tystio bod hwnna wedi digwydd. Gynt yr oedd yn farw, nawr dwi'n byw. I ni wedi gweld y mewn eraill. A dyma beth i ni'n dyheu amdano, yw byddwn ni'n cael y fraint o'i weld y to. Y neidiau sydd yn farw mewn pechodau a chamweddau, yn dod yn dduw i dduw. Trwy air Duw gallwn brofi atgyfodiad yr enaid. Daw bywyd, cawn ni'n deffro at bethau ysbrydol a thragwyddol. Dyna hyfryd byddai petai rhywun. Doedd ddim yn gallu canu mi dafla maich fel y dylsyn nhw. Pan ganwn ni'r emyn olaf, fe fyddwch chi'n ymuno yn y cor. Ond mae gair Duw yn abal i wneud hynny. Mae'n gallu wneud hynny. Lle gynt nid oedd yn deall, ddim hyd yn oed yn clywed, ond nawr yn gallu clywed, yn gallu gweld, yn gallu deall. 1:41 adnod 23 wedi eich ail eni, nid o had llygredig, eithir anllygredig sut trwy air Duw, yr hwn sydd yn byw ac yn parhau yn dragywydd. Mae'r gair yma sydd yn peri ein bod yn gweld ein pechod. Daw'r ysbryd glân a goleuo ein heneidiau o'n cyflwr pechadurus. Fedrwn ni ddim perswadio neb fod yr hyn i chi'n ei wneud yn bechadurus, bod eich cyflwr chi'n bechadurus. Mae'n amhosibl. Fedrwn ni eich dysgu chi. Fedrwn ni eich magu chi ar yr eilwyd yn dweud wrthych chi pechaduriaid ydych. A fe fyddwch chi'n credu hynny tra'n blant, ond yna fe ddaw'r byd, a chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr am hynny.
Ac yna mae'r byd yn cael gafel arnoch chi. Chi ddim wedi weld yna, chi wedi gweld eich pechod. Sut fedrwn ni berswadio chi bod chi'n bechadurus? Sut fedrwn ni ddweud fod yr hyn i chi wneud yn torri cyfraith Duw? Fedrwn ni ddim. Ond mae'r ysbryd glân yn gallu. Mae air yn nerthol. Trwy gair Duw, trwy nerth yr ysbryd glân. Mae'n gallu perswadio enaid i weld i bechod. Mae'n gallu agor y llygaid mwyn gweld i cyflwr. Mae'r gyfraith yn ein dysgu o'n methiant i gyrraedd safon Duw. Ond hefyd mae'r gair yn dangos i ni'r hyn a wnaeth Iesu Grist, fel y gellir ein hychau o gyflwr mor driennus. Mae'r efengil yng ngair Duw. Mae'n dweud am y broblem ac yna mae'n dweud am yr ateb. Iesu Grist yw'r ateb. 2 Timotheus 3:16. Yr holl ysgrythyr sydd wedi ei roddi gan ysbrydoliaeth Duw ac sydd fuddiol i athrawieithu, i argyhoeddi, i geryddu, i hyfforddi mewn cyfiawnder. Yr holl ysgrythyr. Dyna pam i ni'n pregethu. Gair Duw, pam y mae e'n nerthol, y mae'r efengil, y mae'r unig ateb i'w gael yno. Gewch chi ddim ateb unrhyw le arall. Gewch chi unrhyw le arall, chewch chi ddim ateb digonol. Does neb, does nunlle arall, dim crefydd arall, dim athroniaethau arall, dim ond efengil Iesu Grist sy'n rhoi'r ateb i chi. A mae'r holl atebion yna, ac y mae e'n nerthol, mae e'n mor nerthol. Dyna gyfroes o feddwl am ein cyflwr tiennus, o feddwl am gyflwr tiennus ein gwlad. Ond mae gair Duw mor nerthol, mae'r Duw yn holl alluog. Mae yn abal i wneud yr hyn sydd yn amhosibl. Fe all agor y llygad mwyaf dall. Fe all beri i'r glist mwyaf byddar i glywed. Fe all bywhau yr enaid sydd yn llwyr farw i fod yn fyw mewn oedfa. Mewn oedfa. Mae'n bosib. Does dim hyd yn oed rhaid aros tan yr oedfa'r hwyr. Mae'n mor nerthol ag hynny. Mae'n gallu traws newid. Fe all beri i'r enaid garu yr hyn yr oedd gynt yn ei gasau a chasau yr hyn yr oedd gynt yn ei garu. Dyna beth sy'n anhygoel. Dyna mor nerthol yw e. Mewn eiliad, mae'n gallu peri i rywun i garu beth oedd e gynt yn ei gasau. Ddoi roeddech chi'n casau falle roedd fawn ac yn cwyno bod nhw'n hir ac yn boeth ac yn allan. Ond heno fe allech chi dweud, am fwy ohono fe. Mewn eiliad, mewn oedfa, mae'n gallu newid. Ddoi efallai roeddech chi'n mwynhau neu pethau na ddylsech chi wneud. Falle mynd gatre ar eich ffonau symudol, ar eich cliniadur chi. Falle eich cyfeillion, eich ysgolion chi, eich colegau chi, eich cydweithwyr chi. Falle yn gwneud ac yn siarad ac yn sôn am bethau na ddylsech chi. Cyn diwedd yr oedfa, os yw'r ysbryd yma, os yw ar waith, fe allai newid hynny'n llwyr. Fydd cywilydd gyda chi o'r hyn i chi wedi wneud, a'i garu, a nawr fyddwch chi'n ei gysau e. A nawr fyddwch chi'n caru'r pethau'r arglwydd. Dyna pa mor nerthol yw gair Duw. Y byddwch yn dod i garu'r arglwydd, i garu ei ddydd, i garu ei air, i garu ei bobl. Pam canis bywiol yw gair Duw a nerthol, a llymach nag un cleddyf dau finiog, ac yn cyrheiddydd trwodd hyd wahaniad yr enaid, a'r ysbryd, a'r cymalau, a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Dyna fanylder, dyna chi adnod, darllenwch yr adnod yna, mae'n dweud wrthych chi, pa mor fanwl mae gair Duw yn gallu mynd, pa mor fanwl mae'r ysbryd gallu gweithio. Dyna chi allu, dyna chi gleddyf, ydych chi roed wedi gweld cleddyf, dau finiog, ar o'ch eich bus arno fe, fydd yn torri'r bus a fydd y gwaed yn llifo, a fydd yn bron iawn, rhaid i chi gyffwrdd hyn oed mynd heibio fe, bod chi jyst yn anadlu heibio fe, a fydd yn torri ar y cnawd a fydd y gwaed yn llifo. Mae gair Duw yn llymach na hynny. Mae fel cyllell llawfeddig, dydw i erioed wedi teimlo cyllell llawfeddig, ond tybiwn ni bod nhw'n fun. A chi ddim yn chwarae gyda cyllell llawfeddig. A mae'r gyllell yna'n gallu mynd i berferddion y corff.
a thori'r hyn sydd ei hangen, a mae'n dweud i'r cymalau a'r mer hyd yn oed. Dyna pa mor fanwl y mae cyllell y llawfeddig yn gallu mynd. Os ych chi'n gallu meddwl am y meddyg, y llawfeddig yn yr ysbyty, am yr corff yna ar y gwely yn cysgu'n braf, ddim yn ymwybodol o beth sy'n mlaen. Mae'r cyllell yn dod mas, ac yna mae'n agor, a mae'n mynd mewn i'r corff, a mae'n cael gwared ar yr hyn sy'n drwg. Mae'n gallu mynd heibio rhannau pwysig o'r organau pwysig yn ni. Mae'n gallu mynd heibio rheini, mae'n gallu gosod nhw o'r neilltu, a mae'n gallu torri rhwng y cymalau a'r mer. Beth mae'r ysbryd glân yn gallu wneud? Mae'n gallu wneud mwy na dwi'n gallu wneud. Dwi wedi trio perswadio pobl fod pethau'n anghywir ac yn methu. Mae fel curo pen yn erbyn wal. Chi ddim yn gallu, ond mae'r ysbryd glân yn gallu. Mae'n gallu dangos pechodau na wyddom amdano sydd ym mherfeddion yr enaid. Mae'n gallu perswadio enaid o gyflwr. Mae'n llwyr gwadu. Falle bod yna rhywun fan hyn yn gwadu bod nhw'n falch. Ond yna mae'r ysbryd yn dod mewn oedfa. Ac mae'r ysbryd yn dod gyda'i gyllell. Ac mae'n mynd i'r cymalau a'r mer. Ac mae'n cael gwared ar y balchder. Dyna pa mor fanwl. Bydde neb yn eich perswadio chi. Ond mae'r ysbryd glân yn gallu. Mae gair Duw yn gallu. Ac mae'r llawdriniaeth yn gallu cael gwared ar y pechod. Actau 2 adnod 37. Hwythau wedi clywed hyn. Gai ofyn ydych chi wedi clywed unrhyw beth hyd yn hyn? Falle bod rhai dal yn trial i gorau peidio gwrando. Hwythau wedi clywed hyn. A ddwysbigwyd yn ei calon. O, dyna'n gweddi ni. Bod rhywun yn cael ei dwysbigo yn ei calon. Ac a ddywedason wrth Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth aw nawn ni o. Chi'n gwybod beth, dyna beth ni'n gweddio amdano bob dydd Sul. A dwi'n mynd i dod to, ond ni'n credu gallai ddod, os yn rhagluniaethau Duw ei fod yn ewyllus ei ddod, y bydd yna rhai yn dod ar ddiwedd yr oedfa, pa beth aw nawn ni. Dwi wedi cael fy nwy sbigo yn fy hynny, dwi dan argyhoeddiad o becho, dwi wedi weld o'r diwedd, dwi wedi gweld fy malchder, dwi wedi gweld fy mryntni, dwi wedi gysau, dwi ddim yn gwybod beth i wneud, dwi ddim yn heiddi dim. Dychmygwch un yn ein plith llawn hyder, angrediniaeth, llawn cynlluniau'r cnawd a'r byd. Dwi'n cofio, sa'n siŵr sawl blwyddyn yn ôl, dwi'n meddwl y mathemateg, ond o'n i yn 17. O'n i'n 19 mewn pythefnos, mewn gwersyll, a des i weld fy mhechod. Ac wedyn des i weld Crist. O'ch chi'n gwybod beth oedd fy nghynlluniau fi? Fy nghynlluniau fi oedd mynd i Fangor i'r coleg ac i ymuno gyda'r byd a'r capel. Roedd o'n i eisiau bod gyda'r capel, ond o'n i'n edrych ymlaen i'r cyngherddau. O'n i'n edrych ymlaen at bod gyda'r byd hefyd. O'n i'n edrych ymlaen at chwaraeon gyda'r byd, llawn cynlluniau. Ond gair Duw mor nerthol, y Sul cyn, ac yn anystod y gwersyll, fe ddath yr ysbryd glân ar waith gyda'i gyllell fel llawfeddig, ac ath i berfeddion yr enaid, ac fe nath e newid cynlluniau llwyr. O, na fydde na un fan hyn heddi. Ni bron a gorffen y Cynhadledd. Ni bron a gorffen, ac i chi di llwyddo gwrthod cyhyd. O'r enaid yn cael ei ddwysbigo ac yn gofyn beth aw nawn ni. Y mae'r gair trwy'r waith yr ysbryd glân, beth mae'n neud, mae'n barnu'r meddyliau a bwriadau'r galon, lle nad ydyn ni'n gwybod ein hunan, cymhellion ein meddyliau ni. Dydyn ni ddim yn gwybod pa mor wael i ni nag ydyn ni, ond y mae'r gair yn gallu yn argyhoeddi mor dywyll a thwyllodrus yw pechod un Jeremia 17:90. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim, a drwg ddiobaith ydyw. Pwy a'i hedwyn? Mae fi yr arglwydd sydd yn chwilio'r galon, yn profi'r arenau, i roddi i bob un yn ôl ei ffyrdd ac yn ôl ffrwyth ei weithredod. O, dyna erchyll. Mae Duw yn mynd i'r rhoid i chi yn ôl ffrwyth eich gweithredoedd. O, mae'n ofnadw o feddwl.
Dyna erchill fe gafoch chi wythnos o gyfle, siliau o gyfle, ac fe'n dal wrthodoch chi, fe wneudwch chi wrthod syl ar ôl syl, dydd ar ôl dydd, ac fe wrthodoch chi gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Pam? Achos o'ch chi eisiau ffrindiau chi. Dyna beth yw erchylltra'r byd. Y mae ffrindiau yn fwy pwerus nag unrhyw beth. Mae yna rhai dwi wedi clywed sy'n dweud, dwi'n gwybod bod chi'n iawn, dwi'n gwybod mai dyma beth sy'n gywir, ond dwi eisiau fy ffrindiau. Ac fe ewn nhw i effern tragwyddol oherwydd hynny. O'r galon sydd fwy ei thwyll na dim. Ond, mor nerthol yw'r arglwydd a'i air. Dyna'r gobeith. Mae gair Duw mor nerthol, fe alle achub heddi. Hyd yn oed fan hyn, fe alle achub enaid, hyd yn oed yn yr oedfa hon. Falle heno yma. Falle fydd yn digwydd heno yma. I orffen, mae yna air o obaith. Mae e'n barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Hyn oll yn ymddangos mor llym, ond mae'n sôn yn erchyll. Pan ni'n disgrifio dod yn Gristion fel gwaith llawfeddig yn defnyddio teclynau miniog i dorri trwy'r cnawd yr cymalau a'r mer, mae'n sôn yn erchyll, ond mae e yn erchyll. Mae dod yn Gristion yn gallu bod yn anodd. Glywed am waith yr ysbryd glân trwy gyhoeddiad y gair, yn mynd i berfeddion enau dyn, ac yn delio gyda'r arf iechyd mwyaf dinistriol ar wyneb y ddaear. Mae yna lot o arian ac mae'n beth da i chwilio am meddigyniaethau i wella pobl, ond chi'n gwybod beth dyma'r arf iechyd gweithaf yn yr holl byd, a mae canlyniadau'r arf iechyd o bechod yn hir dymor. Mae'n dragwyddol. Ac mae'r broses o ddelio â phechod yn boenus. Mae gweld pechod yn anodd pan i chi'n sylweddoli nad ydych chi'r hyn y meddyliwch eich bod. Mae'n anodd. Pan yn gweld balchder, pan yn gweld yr hyn yn ei meddyliau, bwriadau ein calonau, mae'n dorcalonus. Mae'n frwydr hefyd. Ydych chi erioed i ystyried pan i chi'n dod yn Gristion, fydd rhai sy'n Gristnog yn gallu tystio hyn, mae yna frwydr yn yr uchel fannau. Yn Satan a'r arglwydd. Falle byddwch chi wedi bod yn ymwybodol ohono fe, mae'n erchyll. Chi'n teimlo'r tynfa gan y byd, gan yr un drwg. Yna chi'n teimlo'r tynfa gan yr arglwydd, ac yna mae'r byd yn tynnu chi'n ôl. Yna mae'r arglwydd yn argyhoeddi, ac mae yna frwydr yn mynd ymlaen, ac mae'r enaid yn llawn trybeini, ddim yn gwybod pa le i droi. A mae'r un drwg yn gwrthod gadael fynd. Mae yna rai fan hyn heddi, mae'n gwrthod gadael fynd. Yn y ffordd i chi'n eistedd ac yn gwrando hyd yn oed, i chi'n gwrthod gadael fynd. Mae Satan wedi cael gafel ar eich enaid. Chi'n dweud, dwy ti ddim yn mynd i gredu heddi. Dwy ti ddim yn mynd i wrando. Mi rwy ti'n mynd i fynd i'r clybiau. Wyt ti'n mynd i fynd i'r tafarnau. Mi rwy ti'n mynd i fynd i'r be bynnag. Ti'n mynd i fynd i'r swydd ac mynd i ennill lot o arian. Paid a gwrando ar hyn. Fy nhw'n dynistrio dy fywyd i. A mae Satan yn dweud hyn. Mae'n cael gafel ar yr enaid. Mae'n eich dal chi yn ei gadwynau, ond mae'r adnod hon, mae'n ymddangos mor llym. Mae'r adnod hon llawn gobaith. Mae gair Duw yn nerthol, mae'n harglwydd yn nerthol, mae'n holl nerthol, mae'n holl alluog, mae'n abal i dorri cadwynau caethiwed. Dyna beth mae'r Efengyl yn gallu gwneud. Mae'n gallu torri cadwynau pechod a Satan, bod gafael y byd yn llacio'n llwyr. Mae'n abal i oleio'r enaid, i chi gweld eich pechod, ond hefyd fe ddaw a goleini'r Efengyl i'r enaid. Dyna beth mae gair Duw yn gallu gwneud. Mae'n dod o ddangos eich pechod, mae'n dangos i chi goleini'r Efengyl. Dyna chi obaith bywiol. Fe ddaw a bywyd lle gynt roedd marwolaeth, ni ellir cael newyddion gwell, mwy calonogol, mae'n gallu gwella pob bryw. Mae'n gallu lleddfu pob un cydwybod. Mae'n gallu golchi pob un staen, pechod i ffwrdd. Mae'n gallu gwneud yr enaid yn wynach na'r eira. Fe ddelia a phechodau'r gorffennol. Dyma beth mae Iesu Grist yn gallu gwneud. Pan ddaeth Iesu Grist i'r byd, fe gyflawnodd e'r gyfraith yn eich llechi.
Mae wedi gwneud popeth na fedrwch chi wneud. Fe ath e'r groes ac fe gymerodd eich cosb chi. Pan llifodd ei waed, fe farwodd e drostoch chi. Fe gymerodd e'r gosb ac mae modd i chi cael eich maddau, eich golchi'n llwyr lan. Mae pob un stein yn gallu cael ei olchi. Ac beth sy'n arbennig, mae pechodau'r gorffennol, presennol, y dyfodol hyd yn oed. Pechodau fori, mae'n wedi cael ei golchi'n llwyr lan. Dyna pa mor nerthol yw gair Duw ar y fengil. Mae'n gallu newid bwriadau'r galon. Lle gynt yr oeddwn ni'n rhodio ac yn dewis ac yn mwynhau rhodio yn y tywyllwch nawr. Mae'n gallu peri fod yr enaid yn rhodio yn y goleuni. Gynt yr oedd gogwydd yr enaid at bechod. Nawr gogwydd at sancteiddrwydd. Mae'n frawychus i'r digred. Mae'r adnodau yn dweud y bydd yr arglwydd yn gallu barnu yn gwbl gyfiawn. Os yw yn gallu delio gyda'r enaid mor fanwl bod e'n gwybod mwy na ni, pan ddaw dydd y farn, y mae'n gwybod y cyfan. Ac fe feddwn yn atebol am bob un dim awn nawn, pob un peth y meddyliom amdano. Ond hefyd mae'n gwybod, hefyd, ac yn adnabod y sawl y mae ei ysbryd wedi gweithio arnynt, ac yn datgan yn y dydd hwnnw. Dyma be fydd yn datgan yn y dydd hwnnw, dydd ofnadwy hwnnw. Mae'r enaid yma wedi bod ar fwrdd y llawfeddig. Wedi bod. Dwi wedi weld ar y bwrdd. Fe ddath e yn llwythog ac yn flinderog. Ac fe orweddodd e wrth droed y groes. Ac fe ddes i gyda'r cleddyf dau finiog. Ac mynd i berfeddio yn y cymalau a'r mer. Ac fe ddelies i a'i bechod e. Fe dynais i a'i bechod e ymaith. Fe ohoelies i fe yw'r groes. Ac wrth iddo fo fod ar y bwrdd a'r llawdriniaeth tragwyddol yma'n digwydd, fe nath y gwaed llifo, nid gwaed y claf, ond gwaed yr arglwydd Iesu Grist, ac fe golchwyd pob pechod ymaith, fe golchwyd pob stein ymaith. Pob un bryw. Ac fe fydd yr arglwydd yn dweud yn y dydd hwnnw, mae hwn yn eiddo i mi. Dwi'n gwybod, dwi'n nabod e. Dwi'n nabod i feddyliau fe gyd. Dwi'n gwybod pwy yw hwn, does dim camgymeriad. Mae wedi bod at y groes. Dwi wedi gorchuddio hwn a fy nghyfiawnder. Mae fy nghyfiawnder i wedi orchuddio fe'n llwyr. Mae hwn yn eiddo i mi. Canis bywiol yw gair Duw, a nerthol, a llymach nag un cleddyf dau finiog. Ac yn cyrheiddi'r trwodd, hyd wahaniad yr enaid a'r ysbryd, a'r cymalau a'r mer, ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. O, na fyddech yn dod yn agosach at yr arglwydd a'i air. O, na fyddech chi'n caniatáu iddo weithio, iddo ddelio a'ch pechod. Ac wrth ildio iddo, fe roedd y ffydd i chi gredu. Chi'n modd wrth ildio. Mor anodd yw mor erchyll yw'r broses. Ac eto gyd mae mor syml. A mae'r arglwydd yn gwneud y cyfan. Ac wrth ildio iddo, dan arweiniad yr ysbryd glân, wrth ddod at y groes, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi gredu fod e wedi gwneud y cyfan i chi. Lle gynt o'ch chi'n trio credu ac admethu, ond nawr mae wedi rhoi ffydd i chi ac i chi'n gallu credu. Rhufeiniaid, mae'n dweud yr adnodau yma, canis nid oes arnaf gywilydd o efengil Crist. O blegyd gallu Duw yw hi iachawdwriaeth i bob un ar sydd yn credu, i'r iddew yn gyntaf af hefyd i'r groegwr. Does dim cywilydd. Dyma'r ateb. Dyma yw eich ateb chi. Mae'n allu Duw iachawdwriaeth i bwy? I bob un sy'n credu. Nag un sy'n rhaid chi'n neud yw credu. Hedi farhau a chredu. Dod at Grist. Mae'n gwneud y cyfan. Sy'n eisiau chi'n neud dim byd. Ioan 6:68. Yna Seimon Pedr a'i hatebodd efo arglwydd. At bwy yr awn ni. Gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. At bwy chi'n mynd i fynd? Dyna ofnadw os fydd na rhai yn gadael yr oedfa yma heddi heb gredu. Gai ofyn i chi at bwy chi'n mynd i fynd. Rhai sydd wedi gwneud proffes ond sydd dal yr un mor fydol a fi yn erioed. Gai fentro dweud wrth chi, mae'n debygol iawn. Dydych chi ddim wedi credu erioed. Allwn ni ddim dweud i sicrwydd, ond mae'n bosib iawn.
os oes yna fydolrwydd a'r gogwydd parhaol at y byd. Gai ofyn i chi at bwy chi'n mynd i fynd at grefydd cyfleus mewn capeli eraill sydd yn chwarae o gwmpas ac yn caniatáu bydolrwydd. Neu a ewch chi at Grist, achos mae gan Iesu Grist yr nerth y mae'n holl alluog. At yr efengil y niw, yma'r holl yma, canys beth, grandewch ar y geiriau mae orffen. Canys bywiol yw gair y Duw a nerthol a llymach nag un cleddyf dau finiog ac yn cyrheiddu trwodd hyd wahaniad yr enaid a'r ysbryd a'r cymalau a'r mer ac yn barnu meddyliau a bwriadau'r galon. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i fod yn drigarog y bydd na lawdriniaeth yn digwydd hyd yn oed yma heddiw. Y bydd yr ysbryd a'r waith yn agor llygaid yr enaid i weld ei hangen am waredwr. Ac y bydd yr ysbryd yn delio â'r pechod ac yn arwain yr enaid at droed y groes. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, ond y mae dy air di yn nerthol ac yn fywiol. Ac felly tyrd, gweithio mawl a clod i'th enw di. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 526. 526. Os gwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddugoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrynhawn. 526 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw
a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.